Prai kedengmi ke lapuson ke thangnat ta avelo, athe ke kedamtang arni pen tame eviction nangji la ethevet lo ke mati di, sitame non Assam kilik dotdet pen non sorkar kimi non ingni-etlo, la ingnidet pen eviction aphuthak kopisi keklemji ma keklemkle ma halabangso abirta ke thangnat ta ave, ingthong bi ason mandet. Sorkar atum amethang aning kehang pen abangke mei kehangji kachingvaiji aphan thangnat ta lapuson kengkam kachijor avedet. Lasi chesong raprap atum pen chingvaisi ladak council along pinpur alo puthot pithu nangkoklo. Alanglitum aphan pinpur thu nangkoklo. Laso PGR alam abeng dolang. Kachingvaitang kachekroitang alam do-an keklemkle kapabeng long lapuson dolang pu abangke pinpur nangkoklo. Si laso kapinpur ateng pen pini dak mei phalo, mei kepha abangke mesenlo, chingkilo. Lapen pini dak kachekroi along abangke athepi abang lahelo, non sorkar akimi ingnidet pen pini kachingvai kechengsi along abangke ni 15 an inghongpo. Ni 15 an inghongpo, hala kachekroitang alam an sorkar atum chepaplengji ma, chepaplengple ma abangke lake la ni 15 angbongsi itum ahin pen kelangpo. Lapen jongsi la ni 15 angbong ta chepaplengple pulo tangte sai jokje kachesong angdeng ke lake dengpon nangkokpo. Lapen isi rat aphan kachiningri kangtung abang lahelo, labangso kachesong along ilitum meme henono kachejong abangke lake nahok ta lelelo, neli ning aklong chiningrilo. Neli penang an a-comments monit atum akamatha neli theklonglo, alanglitum jasemet pet kaningje abang lahelo, chuncheche kachesong le dundelo pu penang an atum kaningje atum do. Sita neli pu kangtung abangke kechunche pusi kachesong nangpo. Chundetlo pulo tangte kachesong nangji kenangse avedetlo. Lasi klemkledet, pachunchedet pulo tangte ilitum akachesong ke anso si si chepharang thu nangji pu abang, dundelo pu abang kali. Lasi ladak asap kamatha ilitum chelarchet nangkokpo. Kecheng pen ta pulo ke di, ilitum a-sentiment, ilitum aning kekang, aning kipung abangke lake sokpun ameson kalidet nangji. Pini chokche, penap ta ilitum chesong nang. Penap chokche, penap ding kachesong nang. Ilitum kachesong lapu ponbom be korlingle pulo tangte lake plengplelo. Ante sorkar atum klemkledet pura atum doklip nang mante, isi alam kacharju alam. Dokliplo pulo tangte la isi hini vet lake plengplelo lake. Lasi korling nangji, la klemkle tik damde tik abangke ilitum ke la kachesong abangke lake ponbom nangpo. Lasi pini rat aphan ta isi abirta kimi te lahelo. Anarni pen abangke state government lapen council kachari asorkar atum isi kapathedam alam do. Kapathedam abang lahelo, PGR arlo abangke haladak kedo atum Guwahati High Court along case pidam choklo, laso a-case abang non anta Guwahati High Court pen kangsai abang patangtedet amat sub judice pusi pulo, sub judice pulo tangte kangsai tangte lang, ingsai bom lang pulo, la dokok amatsi non amat ke eviction klemno daklo pu. Seta eviction ke klem me ha binong ke, athe anuttin ale case pidam-et kali, voiphit sitame to. Hala alangtum kapathedam abangke case dokok pulo, sitame non abangke disposed of, disposed of pulo tangte, labangso a-case ke Guwahati High Court pen ke pajut-etlo. Kapajutdam abang lahelo, Guwahati High Court lamrai ipi abang lahelo, la petitioners ma tangte hala PGR arlo kedo atum non ni 30 angbong, ni 30 angbong revenue office along mate circle office along alanglitum la PGR arlo kedo ke alanglitum methang alongle veklo pu alo achet documents patta abang alanglitum dak circle office along representation pusi pulo, alanglitum hadak chepaklang dam thek nangpo. La chepaklang dam thekthe pulo tangte anpar ke lake council aridengsi dolo. Lasi pini dak netum kachingvai ahut abangke council atum nangkethak abang lahelo, May 9 bodi, May achiklo 9 ne 8 pune, laso angbongsi alanglitum abangke hala PGR arlo kedo akeche konamana atum aphan ke alanglitum notice pilo. Notice pulo tangte alanglitum circle office along alanglitum patta lapen kaprek kaprek alo abang chepaklang thek nangpo, nangpate nangchepaklang non pu laso alo abang pi-etlo. Lasi alo ke chepaklang thektheveklo, athema hadak Guwahati High Court along ta nanglitum circle office along damnon pu ketoi ke, hala court along kachingsai esek ahut ta la PGR arlo kedo akeche kebe atum ke netum apatta do pu abangke chepaklang thekthedetlo. Chepaklang thek asonte hadak Guwahati High Court pensi pudetpo ke. Jo latum ke PGR arlo le kedo kali pu pudetpo ke. Sitame pupedetlo. Kipupedet athe abangke alanglitum arideng abangke thangnat ta kechoklim alo avedetlo. Lasi non ephrang pen abangke council atum lapen state government atum ke Lake PGR alongle ke case dobomlang, lasi netum tharli nodaklo puke kapatheji athai ke avelo, lake jutkoklo. Non ephrang jongsi tharliledet pulo tangte lake council atum aning kehang helo, kethekthelo pu abangsi lake klardak hangyangpo. Lahelo. Lapen neli non kapajuthulo, athepi pini kachekroipon ke lahelo, ni krepho angbong abangke hala kedamtang council atum notice kipitang, dak pen thurnon pe ri chitilut non kasu harlung cheroipon non pu laso notice kipitang do, hala kipitang adim an abangke la ni krepho angbong ke eviction abangke klemvek nangpo pusi pini netum ahin pen ke dak lamthe chipilo. Lapen hala notice kipipelang adim an sitame non notice abangke pithu-et nangpo. Lapen nelitum kejong adim pen anpar sitame konat nat ma Karbi Anglong arlo ke konat mana keche kebe atum la aron re pen longle phelang kacherai adim an abangke alanglitum non pangthek thu nang, identification abangke klem thu nangji puta pini ilitum dak ke cheparaiponlo. Lasi amutpi alam abangke la ni krepho angbong ku eban ta tak vakve, kasu ehong ta dak cheterek re, nijok ehong ta mitme pulo tangte, laso kachesong ke lake ame abang pakarthulap nangpo pusi Karbi Anglong rat do-an aphan ta netum ahin pen ke chiningrilo. Klempo, lapuson dampo, eviction notice pipo, eviction klempo, non ni kep, non ni krepho puke hala ke pini penang an lam cheparai dolo. Ta halahai kacheparai lamthe rat aphan pen, rat pen chingki than me hala ke ning cheparong meme, ning chepangsam me pu alam lo, purun batai kethom phli po chingvai lo. Non si, non ni kep aphi to eviction klempo tangho, eviction notice pipo tangho, survey klembomlo tangho, court hai-etlo tangho, ahoklo tema laso kachesong isi hini chunbom tame, council pen halaso keklem kedamji aphan abangke, pini ladak kachechak la alam pen ke itum ning cheparong rei pu alam ave. Lasi amutpi abang itum ke pini chechak an alam tang an do pusitame, non pini alangtum eviction ladak dak klemponpo pu nangpulo. Tame laso aphan nangchaklo ke, ta keklem theklongle. Eviction notice piponpo pu nangchaklo ke. Ta halaso abang klempon theklongle pusi pini kopima kacheparaipon alamthe abangke halaso aphan ke neli ardi pu ingtungte. Nelitum ardi kipi ke sonvetlo. Ardi kipi sonvet alam abangke, ilitum abangke la ni krepho apor, mo pen Ingti sangho ningjelo, ni krepho apor angbong jongsi Karbi Anglong along thangnat ta jongsi keklem kedam theklongle pulo tangte, Karbi Anglong along abang kachesong abang chengpon nangkokpo. Komat aphan kelangselet, komat aphan ining kedokde, komat asar asorkar aphan kapinrem, komat aparty aphan kapinrem kali. Laso akachesong aphan non abang nelitum iphu cheparpu ham. Laso kachesong ajoine pen komat avi bu nanglo, komat apran dam nanglo, komat areng so nanglo, komat aphan ari apet, komat aphan akeng apet, komat aphan pini arna thurne burun etum sel akai dingpi pini akeng keng tekok keng tiki si kedo nangpo atum sai selo. Komat paheme nanglo, pachangre nanglo. Lasi laso aphan abangke pini laso kachesong aphan pu ingsam jin padam doi pu hala abangke nelitum ke mentune ta kroikre, alam jongjong kaningje lapu kali. Lasi itum ahin pen pirthe pini pi kacheparai pelo itum abangke emek hini pen hem ketong, emek hini pen hem kiru, emek hini pen kopima laso kacheparai Karbi arat atum aning kehang ateng jongsi keklempon, emek hini pen theklonglo pulo tangte, la ning sampo amutpi alam abangke niphai ni krepho apor angbong jongsi keklem kedam theklongle pulo nelitum ahin pen abangke keklem kedampon abangke chengpon phitpo. Lapen laso along Karbi Anglong arat angkangpi kedo-an atum ta penang atum ke methang party ale aphan kalili kalanglang meme henono kaningje kapinpurtap kaningje tap atum dopiklo. Lasi halaso kaningje tap kapinpurtap kaningje tap atum jongsi alang komat abangphu lapuson pulo tangte badu abangphu noi jongsi klem thekthe, dam thekthe, arjap thekthe la kachesong aklam along akeng pak dong-ik-e atumsi kalili kalang lam lam kaningje te hem dojoi noi lamthe si ingho chachingpuri. Kachesong amutpi abang itum kopima hala paplengpon nanglang, kichunpon nanglang, non ke ladak abang emethang akhei aman peng alam lerok, emethang akhei atum katherak meme alam nanglerok, emethang akhei atum kepho kachetong nang alam nanglerok pusi ladak abangke ilitum abangke kachelem lapen kopine kapangkre, komat tangka sika isi hini tangho pirthe lahai alam itum kamathai apor ta ave, lapen kelai apor ta ave. Sorkar atum election dokok choklo, election dokok code of conduct la abangke Bharat isi una nagarik, itum Indian citizen pu ahin mane konane pen ke itum abang ahin dak legally aron ateng dokoklo, halaso apor ke agari dokoklo, adriver ave pun hala ke itum laso gari aphan ingdoi chot ke itum damdelo. Election apor ke apor nanglelo. Ladak ma penang kaprek prek narrative ka-create atum dosi hala amutpi kaprek alamlo. Ilitum ahin pen ke la-an vetlo. Ni krepho apor angbong pen pini chechaklo, ni krepho angbong, angbong jongsi ave pulote nelitum aphan state government ta, state of Assam atum ta people an atum chesongdet pu nangpuji alam avelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai pen chenglok dak council members atum do-an ta nangtum pi apotlo chesongdet pu alam ta nangpuji thai avelo. Amutpi alam abangke itum kopima kachesong ke sorkar state government cabinet a-decision kopima kedeng halaso lamthe pen ateng chesongpo, halaso ateng si arjappo, lapen anpar kopima alangtum nangpaklem nangtum ke aron ateng chesongpo amutpi alam ke hala cholo. Atumi si kachingvaiji council authority atum pen alo abangke nangpalelo, sitame atumi abangke, atumi kalidelo pini abangsi, pini tarik kethom arni si ladak abangke council secretary office along abangke PGR VGR mate la kachesong atum aphan abangke chingvai nang, chingsai nang pu amatsi latum aphan mai pini hanglo. Lasi nelitum ove kimi atum abangke kaningje adim abangke ethevetlo, batai ko-ansi la PGR VGR, PGR VGR aputhak kachingvai, chingvaidetpo. Lapen abangke isi karju kangtumai lalo longle phelang amen pen abatai ko-ansi kachingvaipo, ko-an amonit amonit si apran sitame dam nangpo. Lasi non abangke netum abangke totally pini abangke ining cherot kutlo, je pini kachingvai atum sitame ladak abangke netum aphan, ilitum aphan kadokave ladak ove kimi atum aphan abangke chesong raprapji, ijirpo atum aphan abangke ba Karbi Anglong arat aphan abangke isi abangke lam kemesi vanang po je council asor atum sitame non hithi rui angbong si latum ke PGR lapen VGR along la aron re pen kedo atum aphan abangke tharlepo. Lapen itum kachesong abangphu an sitame, Karbi Anglong do-an arat sitame emek hini pen jongsi ketharle asai jongsi theklongle pulo tangte netum abangke thithi burbur sitame netum abangke kachesong aphan abangke netum abangke ready lo totally. Labangsi labangso kachesong along jongsi konane kanahok thetan do pulo tangte labangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen BJP a-government atum si lake adai che-en nangji. La-an avelo. Nanglitum kep eviction ji aphan election aphan nangji chak. Puvoiphit ta non ta eviction si. Laso aputhak pini arni kachingvai along eviction vekji pu nangli ning kedo ma? Ning kethe ke lalo. La ingdeng hini juntu la state government pen kachingvai ahut abangke laso ahut abangke longkre hini eviction pu pu abangke labangke alam ke ahok lo tema. Sitame hula ahut abangke kecheng abangke Phelangpi along girls school along lelong aron re pen kedo atum aphan abangke tharle pu pu laso abangke isi notice sitame issue lo. Sitame ningduk alam abangke lalo laso notice ku pidet aphi sitame arni kangsam penan apor abangke latum abangke council asor atum abangke nane a-force ave nane pine pu pen abangke la paduidet ason abangsi netum theklonglo. Labangsi netum an, netum akhei an, netum akhei an sitame laso labangso a-government kachari atum abatai batai lo nangkechingvai lin abatai batai lo isi nangchechak bomlo. Lasi netum abangke non pam abangke ethevetlo alam abangke je nanglitum jongsi tharleji pulo tangte hithi irui angbong nanglitum tharle noi. Jongsi tharle thekthe pulo tangte labangke netum ove kimi pen chenglok riso ejang sarpi sarpo aklim angphar atum sitame labangso kachesong along labangke tovar along sitame nangchon nangkok pu labangke klardak alam si lake abangke la nanglitum media hoi. Nanglitum media through si neli labangso government kachari atum aphan abangke la than pachinilo. Athe halaso kachesong mai suluk sudak dovekpo. Lasi konane kanhok thetan do pulo tangte lake BJP government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum si adai che-en vek nangji labangke. Lasi Anglong do-an ariso ejang puno Karbi Anglong Karbi akhei an abangke labangso kachesong along abangke nangcherapdunlo. Lasi anuttin sitame lasi kanghonglo je komantu si eviction po. Abatai batai lo apor abangke nangkipi. Abatai batai lo apor abangke kecho-en. Sitame labangke papleng thekthedetlo. Lasi a-government ingni-et pi sitame pini kechingvai kechenglo. Lasi pini kachingvai abangke isi abangke lam Karbi Anglong an, Karbi Anglong arat aphan sitame isi abangke ning kepangsam alam abangke latum abangke ripon pensi ni kadokave rat atum sa than nangpo. Alam ai laban julo.